Dan pada intinya jih nyan cit keuneuk jeuet keu asoe neuraka. Nyoe keu lôn. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Sebagian daripada sengaja, pura sengaja, sebagian daripada sengaja, lantaran lé geutanyoe bak peurunoe. Ha? Han teutem meurunoe ileumèe agama. Ureueng peurunoe na, tapi teutem han. Rai tanyoe meunan jih. Ha? Walau tinggai teukeudeh sajan ulama, gohlom ka teuntèe geutanyoe. Teutem seutôt ulama. Nyan tanda-tanda ureueng nyang hana geubri hidayah lé Allah Taala. Meunyoe ureueng hana geubri hidayah lé Allah Taala, beuthat nyan aneuk Nabi gohlom ka teuntèe item ikot droe. Aneuk-aneuk Nabi, tapi gohlom ka teuntèe item ikot droe. Iban Nabi Allah Nuh. Di saat pernah keuneuk raya bandang nyan geuhôi bak aneuk. Aneuk, kaék keunoe lam kapai. Meuhan Allah Taala akan neupeutrön azeub keupada gata. Ilambaikan tangan ayah. Ha? Uroe nyoe pilihan maséng-maséng ayah. Meunyoe droeneuh neupeugah ék lam kapai nyang menyelamatkan droeneuh, ya silahkan. Kan tetapi ayah, mantong na bukét teumpat lôn jeumeurang. Sehingga peungaroh antara peurumoh ngon aneuk, dua-dua ngon peurumoh, teutap hana patéh Nabi Allah Nuh. Akhirnya apa yang terjadi? Ditenggelamkan oleh Allah Taala anak besertanya aneuk Nabi Allah Nuh oleh banjir bandang yang melanda pada saat itu. Geupeunom lé Allah Taala dalam ié nyang sangat rayeuk. Seubalik daripada nyan, bila mana ureueng nyang akan geuneuk bri hidayah lé Allah Taala, geuneuk bri peutunyok, walau udép lam kalangan ureueng nyang hana meuiman, lantaran geuneuk bri hidayah ataupun peutunyok keupada ureueng nyan geupeuseulamat lé Allah Taala. Dumna trép udép Nabi Allah Musa, apa na, Musa. Ipeulara lé Fir'aun. Manyak ka sajan Fir'aun. Lantaran nyan geuneuk peuseulamat lé Allah Taala, teutap akhirnya jeuet keu ureueng nyang bri peutunyok. Artinya, malah jeuet keu nabi lom. Malah jeuet keu Nabi. Malah jeuet keu nabi lom. Ka. Ada nyang contoh nyang laén. Padum na trép udép Musa Samiri. Musa Samiri, sidroe aneuk manyak nyang geupeulihara lé Allah Taala. Geudidék lé Allah Taala sampoe ka rayeuk. Hingga göt that ngon Nabi Allah Musa. Di saat Nabi Allah Musa, karena ka terlalu geupeucayakan keupada Musa Samiri, geukeubah umat lé Nabi Musa untuk geujak munajah bak Allah Taala. Siat geukeubah bak Musa Samiri teuntang masalah agama, ban geuwoe peunan Nabi Allah Musa, umat bandum bak watée nyan ka abéh seumah aneuk patong méuh. Aneuk peunan, aneuk leumo, aneuk leumo méuh. Soe peungaroh? Musa Samiri. Nyan ureueng hana geupeuseulamat lé Allah Taala. Eh? Contoh nyang laén. Siti Masitah lam kalangan raja nyang zalém udép geuh. Geukeurija bak raja, raja nyang zalém. Tapi lantaran geuneuk bri hidayah, geuneuk rhueng lé Allah Taala daripada keusesatan, nyang dalam keusesatan nyan han akan teupojok gobnyan. Artinya han teujerumus keu dalam kalangan ureueng-ureueng nyang mengikuti dalam keusesatan. Jadi, uroe nyoe jangan diherankan. Bék tahireuen teungku. Bak sesuatu nyang göt, gohlom ka teuntée, bak akhé-akhé jih, ujong jih akan meudapat sesuatu perbuatan nyang göt. Karena contoh, Allah ka lheueh neubayang bak padum-padum boh contoh bak nabi-nabi dan bak manusia-manusia nyang laén nyang leubeh awai daripada geutanyoe. Ka lheueh neubi contoh dan bayangan keupada ureuëng-ureuëng nyang di awai-awai sigohlom geutanyoe. Maka uroe nyoe ngon gara-gara sidroe ureuëng murtad, keunan lawét nyoe? Nah, ka murtad nyoe. Ngon si agam murtad nyan nan droe peugah si Dedi. Alasan peue atra? Lantaran jih watée jiseumiké han troh teuntang saboh-saboh iéleumé, gagal produk bak masalah peurenan tuntut ilmu lam agama, teupeungaroh jih gara-gara sesuatu materi nyang laén, beudôh gantoe agama, jinoe tamong lam Kristen. Teuma ék jeuet keu teupeungaroh tanyoe Teungku? Han. Sabab si agam bangai nyan meunyoe lôn kheun kon gara-gara jih ureuëng carông that. Meutateusoe tan jih. Ulama geutanyoe kon. Kon ulama teuh jih nyan. Ureuëng nyang dikenal lé masyarakat jih sebagai peunang kiai kon cit. Ka beudôh tamong kafé. Uroe nyoe ipeugah wawancara alasan peue atra jak peugah. Ijih pakon itamong kafé, peugah keudroe meunoe alasan jih. Ureuëng Islam peugah-peugah mantong. Kitab Taurat, Zabur, Injil. Nyan adalah nyan kitab nyan kon lé asli, ka ituka-tuka. Beudôh tamong lantaran han ék seumiké nyan tamong teuk keudeh. Lam kafé, dudoe peugah. Peue atra peugah. Jadi, kebanyakan ureuëng peunang ustaz-ustaz ataupun para teungku sanggup cuma untuk berbicara sagai. Memberi bukti han ék. Uroe nyoe pun han ék tabri bukti. Meunyoe nyan seumiké si agam bangai, si agam murtad bangai nyan, uroe nyoe han ék taseumiké tanyoe. Nyan lam agama nyang tamong jinoe meuseu bak surah tamong jinoe meuseu Kristen. Nyan jeuet tapertanyakan cuba jih. Lukas, kitab suci awak Kristen. Matius, kitab suci awak Kristen. Kalian isi Kristen nyan, na Kristen Protestan, na nyang Kristen Ortodok. Nah, tatanyong teuk bak jih. Meunyoe meunan ka peugah hai kah, ureuëng Islam hana jawaban. Soe nyang boh nan Kristen Protestan? Soe nyang boh nan peureunang Kristen nyan Kristen Ortodok? Pakon kitab beda-beda? Meunyoe nyan peuninggalan, tapeugah peuninggalan Nabi Isa, teuntée saja saboh kitab sagai. Ka ya? Saboh kitab, hana le-le. Nyoe ka le-le saboh kitab. Ka dipeugah paus nyoe ka lagée nyoe nan kitab, paus jih ka lagée jih nan kitab. Jadi pun menurut selera ureuëng. Sesuatu yang bisa berubah-ubah itu tidak dinamakan dengan suci. Hana jeuet takheun nyan kitab suci. Ya? Nah, nyang keu sinan mantong nyang ka bukti lahé. Ka nyata hinan bukti. Manoe masalah peureunang jih jak ka jak laju hai meutuah hai. Hai meutuah paléh bèk takheun. Hah? Kah si keuneuk peujeuet lé Allah Taala si ka asoe nuraka. Adak duek gét tapeugah teutap kah han ka patéh. Cuman dalam wawancara jih peugah, bagaimana caranya kita untuk membenahi orang Aceh bèk lé meupeungaroh dengan agama Islam jinoe. Nyan ureuëng nyang peugah. Segera pernah retak-retak meuseu abu-abu kabeh geutamong keunan. Nyan nyoe teupeungaroh geutanyoe. Nyan u siribong seupot tamong keunan. Hah? Au siribong seupot. Siaré nan 18 gantang le di. Ka meunan. Ka beurangkat, ka beurangkat keudeh kan ka peureulée kutha keu ka. Nah, meunan. Hah? Bagian ureuëng plueng bak utang hinoe. Jak cari perlindungan keudeh. Nyang aneh jih. Hinoe, tanyoe hinoe teungku pih kon jih, ulama kon jih, kiai kon jih, haji pih kon jih. Ya udah, tamong lam Kristen, kita troh keudeh, ka jeuet keu peurintah. Berarti muphom jih ureuëng bangai hinoe Aceh, troh keudeh. Nyan dum pemahaman agama ideh hingga jeuet keu peurintah. Keupeue nyan? Nyoe, Ibu. Keurumoh keu sira. Ya, nyang model lagée nyan, nyan ureuëng hana geubri hidayah. Pakon tapeugah hana geubri hidayah? Lagèe lôn peugah bunoe, walau udép geutanyoe lam kalangan gèt, lam kalangan teuntèe, bak akhé-akhé ujong jih akan geupeuseulamat Allah Taala. Nyan tergantung pakiban Allah Taala geupeulihara ureueng nyan. Tergantung bagi ureueng nyan pakiban cara geupeulihara ureueng nyan. Jika memang nyan ureueng nyan geuneuk bri peutunyok lé Allah Taala, adak udép lam kalangan kafé, adak udép lam kalangan ureueng nyang kon meuiman. Tapi meunyoe geuneuk bri hidayah, tetap ujong jih tetap seulamat. Meunyoe memang jih nyang geuneuk jok lé Allah Taala, geuneuk sak peunan keu sajan peunan ureueng nyang hana meuiman, adak manyak lahé lam sulbi ureueng meuiman, rayeuk lam kalangan ureueng meuiman, tapi dudoe jih nyan teutap jikeubah ureueng nyang meuiman, jiikot ngon seupadan nyang sabe peunan iktikeuet ngon droe. Nah. Maka uroe nyoe, bèk sagai-sagai. Nyang meubilang lop-lop peunan wawancara antara si kafé nyan dua boh nyan, kafé murtad nyan, nyan bèk na ikot-ikot propaganda jih nyan. Ataupun malah bèk neulét laju. Bèk nonton laju. Kenapa kon? Isaja ipeugah meunan pakon? Nyak ramai penonton. Di saat ramai penonton, ka ramai ureueng tayang. Ha? Watèe ka ramai ureueng tayang, ka viral. Ka viral, ka ék péng jih. Jimita cara. Oh, takheun masalah donya, meusiyak tamong keunan. Ipeureulèe keu kaya donya. Meuseu bak surah hinan lam golongan nyang jiikot jinoe hinan meuteumpat kaya. Dum jinoe ureueng nyang dari dasar peue nyang jiikot jih jinoe itamong lam Islam dum, nyang jeuet keu molah. Takot droe awaknyan keu dasar phon keu dari hinan, deh keu kaya awaknyan. Nyang keu dasar jih hinan. Nyang keujeuet jih uroe nyoe. Nyang jeuet takheun syukur alhamdulillah, bèk takheun lom. Ureueng bangai nyang tanyoe Aceh, ka iplueng keudeh jak tamong keu Kristen. Ha? Tapi geubalek lé Allah Taala untuk geupeumeugah Islam nyang beutôi-beutôi dari peundeta awaknyan geupeutamong lé, geubri iman lé Allah Taala, malah ék peutunyok ureueng laén lom. Lagèe contoh Ustaz Nababan. Ha? Woi, Ustaz Yahya Waloni. Memang nyan peundeta nyang rayeuk. Ha? Ya, ya. Yang tujuan ureueng nyan adalah phon pada dasarnya adalah koreksi di mana letak kelemahan Al-Quran. Diperbandingkan dengan kitab Injil awaknyan. Tapi di saat diperbandingkan, Allah Taala neuk bri hidayah keupada ustaz tersebut, maka deuhlah kekurangan nyang na bak kitab nyang ka pernah ia anut awai. Ha? Meureumpoklah keubeunaran bak Al-Quran hingga dudoe bak watèe nyan hana soe pakat, hana soe ajak, hana soe pernah neurayu. Deungon sendirinya, keubah anutan nyang awai geutamong lam Islam. Ha? Jadi hana, meunyoe reutak-reutak kaméng tri nyan tamong lam Kristen dudoe jak peugah jak peutamong geutanyoe-tanyoe Aceh laén. Reutak-reutak kaméng uteuen nyan jak tamong Kristen nyan dudoe jak rencana nak Kristen tanyoe. Nah, sangat jiôh harapan mantong Teungku. Man sayang teuh keuluwarga sagai hinoe. Jicemooh lé gob. Ikheun bak kapu lé gob, igunjing lé gob. Ya. Ha, bah. Jadi ureueng droeneuh, uroe nyoe bèk terikut dan terbawa. Jadi kon watèe neukalon saboh-saboh buet, jeuet takheun laju, bèk neukalon keupada ureueng ramé nyang ikot. Muphom? Bèk pak ho nyang meuruk-ruk keunan meurèrè, bèk meunan. Maka sebagian daripada kaidah geupeugah meunoe. Atra nyang beutôi, al-haqqu yu'rafu bid dalili. Ha? La bil qalil wala bil kasir. Kebenaran itu cara taturi jih dengan bukti dan kenyataan. Kon gara-gara ramé ureueng nyang ikot ataupun dit ureueng nyang ikot. Ha? Ya. Jadi bèk hana pedoman jih, atra nyang beutôi seunama kale ureueng nyang ikot mandum atra beutôi kon. Nyoe lagèe nyang jeuet keu pedoman. Tapeugah, tapeugöt gini, tapeugöt uroe Jumat. Tapeugöt piasan bak lapangan bola meusti tahôi bina artis tapeuduek di hinan. Paih uroe Jumat. Meuribèe ureuëng nyang jak keunan. Seubahagian ureuëng nyang jak meuseujid nyan jeuet taeu. Teuntèe saja le ureuëng, dit ureuëng jak meuseujid, le ureuëng jak bak band. Ya? Ya. Teuma di saat dit ureuëng nyang jak meuseujid, peue nyan kon atra beutôi? Nah, jih, peudoman atra beutôi ngon atra hana nyang salah, kon bak le ureuëng nyang ikot dan dit ureuëng nyang ikot. Meunyoe nyan peudoman, sungguh teusalah bagi geutanyoe. Nah, jadi ilong lôn tanggapi bacut keu ureuëng droeneuh nyoe kon peulaén. Bak jak peugah lé jih, uroe nyoe wawancara jih. Peunan spanduk nyang likot, Injil haba göt. Nah, meunan. Jak peugah perbandingan ngon Al-Quran. Meuteupeue ata masalah agama jih. Nah, keujeuet keu meunyoe lôn kheun, jih nyan ureuëng produk gagal lam Islam. Produk Brazil. Hah? Karena gagal pendidikan, gagal cara ipahami peunan Islam, hai kab lé, hai teumeung lé pikeran ni. Hah? Maka dudoe balek. Dan pada intinya jih nyan cit keuneuk jeuet keu asoe neuraka. Nyoe keu lôn. Hah? Leban bu. Ha. Ya? Nyan cit keuneuk jeuet keu asoe neuraka. Leban bu. Ha, maka Leban. Ha, ho ureuëng droeneuh jadi lé geutanyoe uroe nyoe jeuet tapeugét keu saboh peunan contoh bagi geutanyoe, le ka bak nabi-nabi awai nyang ka teujadi peunan peucontoh lagée nyan, nyan banmandum teugantung lagée Allah Taala peugah, sibarang kasoe ureuëng nyan geuneuk bri hidayah, maka akan terpenuh. Ha. Wa may yuridillahu fiddin ayyufaqihu fiddin. Barangkasoe mantong nyang geuneuk bri iradah lé Allah Taala keupada ureuëng nyan, yufaqihu fiddin, ureuëng nyan akan geubri peumahaman lam agama. Ha? Memang geuneuk peusesat, han deuh jeuet teuntang keubaikan lam agama. Han deuh, han troh pikeran jih nan. Siteungoh jih seumiké, ka habéh asoe ulée. Na deungoe, ha? Na. Jadi jih ureuëng droeneuh. Kembali kepada ureuëng droe, meusti bak ureuëng droe masalah nyoe lam dayah. Nyang memang peunan nyang reuncana geuneuk peujeuet lé Allah Taala ureuëng droeneuh kepada ureuëng-ureuëng nyang memang jeuet keu peutunyok gob droe teuk. Ha? Ha, nyan hana payah tayue, meuhafai hana payah tayue, seumayang hana payah tayue. Peraturan hana payah tapeugah nyan, nyata nyang salah hana payah ni, sini hindari keudroe. Cuma meunyoe jeuet keu lawan teungku trok gampông, hinoe ka nyoe ka pakai jeuet ngon lôn. Nah, nyang keujeuet kheun ureuëng awai, meunyoe nyan, aneuk brok-brok, beuthat gét tagusok, teutap, nah, jiplueng lam pa. Meunyoe nyan geupeugah intan, beuthat rhot lam bagan, teutap meucahaya. Ya, beuna ya? Ya. Nah, meunan. Ya, baik. Meunyoe nyan aneuk brok-brok, duek gét tagusok teutap lam pa. Ya. Ha, meunyoe nyan peunan intan beuthat rhot lam bagan meucahaya. Artinya, meunyoe memang nyan ureuëng geuneuk bri hidayah lé Allah Taala, igob han item tuntut teuntang agama, tanyoe itimoh rasa galak keudroe teuh. Ha? Meunyoe memang ureuëng nyan hana geuneuk bri hidayah lé Allah Taala, rumoh sampéng dayah, ngon awak dayah hana peurunoe paké. Nyan bak duek bak keudè, pimpinan dayah hana pre peunan ni salah bak gobnyan. Gobnyan nyang peugah keusalahan gob, hantom peureunah geubri peunan atra nyang gét keu gob nyang hina hireuen teuh. Aku droe ka geupeugah salah gob, bak santrang salah gob geupeugah gobnyan. Nyang salah meunyoe lôn gurée lagée nyan pelan-pelan. Jeuet hana masalah. Bak teuntang salah nyang geupeugah salah gurée, harus beusiab gobnyan geudong bak teuntang nyan. Bék tugaih gobnyan peubrok gurée. Peubrok pimpinan dayah mantong. Nyak geuplueng gobnyan. Lheueh geuplueng gobnyan, jih hana sanggob ijak. Keubukti uroe nyoe jangankan peureunah ipakat gob. Aneuk droe han jak jok keunan. Nyan na ureuëng pih nyang teupeungaruh ureuëng tanyoe nyang sama-sama meuiman tapi. Padahai gobnyan kon. Si dasar hamé eu teungku gobnyan. Droe jiwa droe si han teurimong. Han teurimong lé agama lam dada droe si han teurimong. Pat nyang geuduek? Soe meurumpok geupeugah, "Ya bak lôn han paih pimpinan nyan. Pane na lagèe nyan pimpinan." Ya. Bacut pernah ni kesalahan aneuk miet ka geubeudôh, ka geudeunda, ka geukheun ka pup. Ya. Nyang tujuan peue atra? Untuk tarek perhatian ureueng laén beusaban pendirian ngon gobnyan. Untuk tarek ureueng laén beusaban pendirian ngon gobnyan. Supaya teungku nyang seumeubeuet hinan, pimpinan dayah nyang lé tajok keunan. Ha? Kiban cara beubèk ék geuduek inan, beupayah geuplueng ureueng laén. Lheueh plueng pimpinan dayah, nyan hana tanggong jaweueb lé. Tugaih gobnyan beugadôh sagai. Nyan ka sesuai ngon heuek gobnyan. Nyan meunyoe lagèe nyan program, nyan santeut program nyan. Ngon program wak bri laôt nyan santeut. Nyan na ureueng nyang model lagèe nyan akai nyan santeut. Jadi bak ba padahai keinginan kita nyang pribadi gobnyan. Pengaruh ureueng laén gobnyan kiban cara bubèk udép agama. Padahai meunyoe bak gobnyan sapeue hana geubi. Sapeue hana geubi, nyang na tugaih gobnyan peue atra? Hujat-hujat sagai. Seudeukah han geutem bi, geutem royong dayah han geujak. Pajan na hadir u dayah? Meunyoe na acara-acara khanduri mulod di dayah, nyan ka ba kantong plastik ijo. Nyang keujih jih.